¿Quieres saber un secreto de cocina que parece magia? Primero, tu cebolla te hace llorar. Ponla en el congelador 15 minutos antes de picarla, eso reduce las lágrimas porque el frío frena las enzimas que irritan tus ojos. Segundo, ¿pan duro? Pon una manzana en la bolsa del pan y se rehumedece en horas, como nuevo. ¿Por qué? La manzana libera vapor y mantiene el pan suave. Tercero, ¿huevos difíciles de pelar? Añade un poco de bicarbonato al agua de cocción. Hace que la cáscara se separe más fácil. Y si quieres un toque extra, usa el agua de cocción para tus plantas. Nutre y no desperdicias nada. Cocina inteligente, sin complicaciones.